Tunia hi episode 3 ina sei kit diu ahi. Wang Wook in Wang So kom hin, ama hi kajinu sopinu ahi. Themmona neilou chunga hi thisan so ding nagot dan ham? Aman bolkhel imacha aneipoi, soldoh jingin atin ahile, Wang So in mi that dia kigong ho hi ama jeh a kalhaso ahitai atipeh e. Hae Soo in ken kalampi kakiholmo ahibouve, neitahsan in atin. Wang So in ibola nang katahsan ding ham? Ken nang hi kahekhapoi atipeh tai. Chuphat in Wang Wook in achemcha hi akoilhan, palace guard ho jong hi muntina um u ahitan, mi that dinga kigong ho hi khat hi mudoh kit nauvinte. Chuphat le ama hin bolkhel imacha aneipoi ti chu nahet ding ahin. Hiche kah in chun ama hi kei ding gelna in soldoh jingin atipeh e. Wang So jong akigel in ama hi alhadoh in ahile, Hae Soo in Wang Wook komin chulanga khun mithi tampi aumin, abon uvin chepa mask tobang hi akitoh uve atitai. Alangkhat in Crown Prince Mo in Choi Ji Mong kom hin, kanaopa Wang So hi kei khel a kana pansah lou ding ahin, hiche ho hi kei themmo ahitai atipeh e. Choi Ji Mong in ipi jeh a nang themmo nakichan dan ham? Hiche hi ama jong kigel lha ahin, nangin nommo nasah ding imacha aumpoi atitai. Crown Prince pa in ipi naseina dan ham? Kanaopa in kei jeh a boina ato ahin, hichu nommo kasah louva ahile ipi chu nommo kasah ding hitam atipeh e. Wang So holoi in Hae Soo seina lang chu agave uvin ahile koimacha aumlou phat hin, Wang So hi alunghangin ipi namu dan ham? Ahile mithi ho chu kithoudoh uva potdoh u hitam atipeh e. Hae Soo in anjou a chu hilai muna um u ahi. Anung lang uva kona min atha ahin ken kamu mong mong ahi atitai. Wang So in amaho chu koi atha dan ham gangtah in neiseipeh in atin ahile, nungah nun hichu ken iti kahet ding ham atipeh e. Wang Wook in gophung lah a thisan nah ho chu aven, hilai hi mi kithana um mong ahin, chule agang leader pauvin adang ho hi abona atha hile akilom e atipeh tai. Wang So in anjou a mi khat achaina pen a thudoh dinga kikoi a nangin abona hi nasuhmo ahi. Tua hi inalo ding hitam atin alunghangin ahile, Wang Wook in hijongle ken Hae Soo hi kakisuhkhah sah lou ding ahi. Nakhut jong nakisuhkhah ahin tuhin kijen jengin, kho ahung vah tengle ken adang hi hol kit nange atitai. Wang So apotdoh phat in nungah nu jong hi akap in, hichepa hi kamusih le tha ding bou in eisei ji e. Ken ama dinga ipi kabolset dan ham? Thil khat adalhah chu peh dinga anung kajui ahibouve atitai. Wang Wook in ama hi alhamon in ahile, Hae Soo in akhut in atuh in ama hin kei tha ding eigo tahtah henlang hile i kati ding hitam? Anjou in jong chun pasalpa komin nangin natha louva hijongle ken katha ding ahi atin, ama hin mi pohnatna toh athisan jong hi aneilou dan ham atin akap tan ahi. Wang Wook in jong ama hi akoi in alhamon in, tua kona hi ima jouse pha ding ahitai atipeh e. Queen Yoo in Crown Prince pa athilou chu agel in apun alheh e. Aman jong achapa Wang Yo kom hin, Wang So ahung jeh a ima jouse hitia hi um ahi. Aman thil ho hi suboi hih henlang hile tuni lhah a Crown Prince nahi ding hi kilom ding ahi atitai. Achapa hin ima jouse kichai ahitai. Thil ho jong hi thipbeh cha a kahedoh u ahin, mi that kigo ho chu koimachan amu lou ding ahitai atipeh e. Anu hin tu tadia hi lengpan apanmun hi mi peh ding nomlou ding ahin, hichu ilungoi mai ding ahi atitai. Achapa in Wang So ipi jeh a hitia chu thil abol dan ham kalung adong e. Chule Choi Ji Mong jong hi kahethei poi. Ama le Wang So in guhthim a kihetthem tona anei hon hile akilom e atin. Anu hin thil ho hi Wang Jung in asei banga umdan ahi. Wang So in kung fu ahet hiding ahin, aman kung fu ahetna hile Choi Ji Mong jong jao ding ahi. Chule Choi Ji Mong ajao uva hile lengpa jong jao ding ahin. Wang So in ipi abola hoilai a koitoh kimuto ham abona nahetdoh ding ahi. Chutile ama hi eiho langa pansah thei ham, igalmi a sim thei ham kahet ding ahitai. Kana seipeh nahilou ham? Goryeo hi kachate khat beh chang ding ahi atipeh tai. Princess Yonha in jong Wang So kisuhkhahna hi ana jenpeh in, Prince adang ho banga songak a nang jong na um a, chule ojapu Choi Ji Mong a kona kung fu najil ding jong kadei e atin. Wang So in kei hi amaho tobang kahipoi. Ken gamla a sa del a kap ding hi katha anom e atin. Yonha in kavetna hile tulanga hi nalunggel ho sel dan jong nathem mong mong tai atipeh e. Ajen chai phat in ama jong apotdoh in ahile, Wang So in nang hi itobang numei tah in akhangdoh dem tin kagel ji e atipeh tai. Hae Soo jong angong kisuhkhahna ho hi asohnu in ajenpeh in, Lady Hae in hoilanga nache a hitia hi naum dan ham atin ahile, Hae Soo in kalampi kakiholmo jeh ahi atipeh e. Wang Wook in ama hi Prince pa that ding ho in hitia hi abol ahin, Chule ahin meimei jong hi kipah umtah ahi atipeh tai. Hae Soo in henge kahinkhoa dinga tunia kavangphat hi amasapen ahi nalaiye. Hitia neocha khat kakisuhkhah jong hi thil kidang tah ahi atipeh e. Chuphat in Lady Hae in ama hi kichol dingin asoldoh tan ahi. Hae Soo apotdoh phat in aman jong ajipa kom hin kipa thu aseiyin. Chule nang dinga boina a kapan jing kei jong hi nei ngaidam in atipeh tai. Ajipa hin ipi boina nasei dan ham. Adihtah sei dinga ama hi kipana ahi bouve atin. Ajinu jong hi alungdongin ipi kipana nasei ham atin ahile. Wang Wook in eiho insung hi insung lentah ahin, miho kakoma ahung uva hijongle, aboina ho asei jiuvin. Chule kei komin kithopina asei jiuve. Ahivangin Hae Soo in hitin thu aseipoi, ima jouse keiman kachama kakibol ding ahi atin. Hichu kavetna hile kei hi kakipah e. Ama kamu kit ding hi kangah jinge atitai. Athusei hi ajinu jong alungdong lheh in. Ama hi banga nagel khoh chu kei jong kakipah e atipeh tai. Hae Soo toh Chae Ryung jong ahung potdoh lhonin ahile, Wang So in amani hi ana ngah in, asohnu hi asoldoh tan ahi. Nungah nun jong gollhangpa komin kahet jouse abona kaseipeh nahitai. Jamdoh ding bou hi kagel jeh a kalunga ima jong kahet lou ahi. Mask kitom hoi in anunga konin amaho hi asunlih uve atin ahile. Wang So in amai hi amehpeh in, nageldoh nadinga hi hagel a nagel ding ahi atipeh e. Chupet a hin Wang Wook ahungin aphatai atin aman jong akham tan ahi. Hae Soo jong hi akigel in, thil khat kahe e. Midang ho hi abon uva black a kivon u ahin. Mi khat vang hi samul sangkhol akeh in, chule ama hin midang ho komin atha diuvin asei e atipeh e. Wang So toh Wang Wook in alunga ageldoh lhon chu koima dang hilouvin, Wang Yo ahi. Wang So in ama hi amai namu em atin ahile. Nungah nu in ama hi amai kamupoi hijongle, alidel lou ahi chu hoitah a kahet ahi atipeh e. Wang So toh Wang Wook jong hi atija lhonin. Wang So in nungah nu komin che namu chu midang koi in ahet nem atin ahile. Nungah nu hin nang tailou koima dangin kei hi eisugenthei poi atipeh e. Chuphat in Wang So in jong gamlah a thil amu chu koima koma aseidoh lou ding chule, abona aheimil dingin aseipeh tan ahi. Wang Wook in henge ama sei chu adih e. Nathilmu chu koima koma naseidoh louva ahile nang hi nabit pen ding ahi atipeh e. Hae Soo in achuti ahile kache thei ding hitam atin ama jong achedoh in ahile. Wang So in tukal hi kakoma jong nahung kit lou ding ahitai atipeh e. Nungah nu jong alunghang val in ipi kabol khel um dan ham. Ama koma chu kei eitha dingin jong nasei in, chule nangma tah in eitha kit dingin jong nasei kit in. Ahile imacha bol louva kaum ding dan ham, kei jong kahinna thei dinga kabol thei thei kabol ding ahi. Eile hitia hi thi dinga neisei dan ham. Ihin nom ahile chonset hi dan ham. Mi jouse jong hi hin nom ahi, ibola kei hi banga hi neisugenthei ham atitai. Wang So jong hi lunghang tah in apotdoh tan ahi. Wang Wook in jong nungah nu ding hin candle ahalpeh in. Tuni nathilto chu nilhah a hi nomtah neimutna thei dinga candle kahalpeh nahi. Nomtah in kichol jingin atin ahile. Hae Soo in nang la naphat hinam kei jeh a mi natha ahin. Nalunggim jeh a nomtah neimut theilou ding jong hi katahsan e atin ahile. Wang Wook in chiho tobang thil aumseh a kamang anopmo jing kei ahile ichan a hah ding hitam atin. Hae Soo in jong tija tah in nasei dan chu nidanga jong hi mi natha khah dan ham atin. Wang Wook in mi katha amasatna pen a chu kum 11 bou kahin. Yonha le kanu umna hi gucha ho ahungin. Tua tobanga kachemcha kajah a mi hi katha ahi atipeh e. Aman jong asei kit in ahivangin kamang anopmo poi. Ka insung mite hi keima khut tah a kahuhdoh ahi jeh in kakipah e. Prince khat hina jal a hiche beh chu kabol thei louva ahile, ipi akana kaum ding ham atipeh e. Hae Soo in hijongle chiho hi nahet nalai ahin. Naheimil theilou khat chu iti nomsa tah a naum ding ham. Chiho chu nakihetmosah a hinkho naman jong chu kahe nai atipeh e. Wang Wook in hiche hi kapenpi ahitan kei jong hi kathoh hat angai e atipeh tan ahi. Hae Soo in nalungkham nalou dinga hi kei jong nomtah a kahin ding ahi. Kei jong hi neilungkhampi angaipoi, hijeh chun nomtah in hinkho mang jingin atipeh tai. Athusei hi Wang So in jong anuisat in, na memory namansah in ahile tuhin thil dihlou louvin jong nakinem tai atipeh e. Lengpa in Choi Ji Mong kom hin, mi that dinga kigong ho hi amatdoh hitam tin adongin ahile, Choi Ji Mong in amaho hi khatcha jong akimandoh poi. Tua thi ho hi kakhol laitah u ahin, het dinga poimo aum ahile abona kahetdoh diu ahi atipeh e. Crown Prince in lengpa kom hin, hilaiya mi that dinga kigong ho hi abon'uva performance bol ding ho ahiuvin, palace sunga hi koin alutsah u ham kakholdoh ding ahi atitai. Lengpan jong Wang So kom hin, ibola Crown Prince panmuna hi napan dan ham, nakisuhkhah thei chu nangin jong nahet ahi atin. Wang So in kum 15 masanga Crown Prince pa in kei hinkho ana huhdoh ahin, hijeh a chu songah a kaum a hiche bol hi koi ham kakholdoh ding ahi atipeh e. Lengpan hiche hi nangin nakholdoh ding ham atin ahile, Wang So in nangin permission neipeh ahile hiche ho hi abona kakhol ding ahi atipeh tai. Lengpan jong Choi Jimong kom hin, Shinju insung mite ho hi hetsah inlang, Wang So in bol ding tampi aneiyin chomkhat hilai hi um ding ahi atipeh tai. Prince hon jong nehthei anekhom uvin, Wang So kung fu athep dan chu asei uvin, ama hi mi khat in ahil hinte atiuve. Wang Yo in hiche ho hi nahet uva ahile kei jong nahin hetsah uvin atipeh e. Wang Wook in ama kom hin janlhah a midel a chu nang jong najao hilou ham atin. Wang Yo in kajaovin ahivangin kei chena lang hi adihlou ahin, jucha khatcha jong kamu hih e atipeh tan ahi. Wang So in nangni chena gam jong hi akibang e ti thu kajan, hijeh a chu mi khat beh jong hi namat dinga kaginchat ahi atipeh e. Wang Yo in kei jong kakisih e, ken amaho hi tohkha leng khatcha beh jong hi kalhadoh lou ding ahi atipeh tai. Chupet a hin lengpa ahungin aman jong achapate hi janlhah a performance abol u chu aseiphan, akisukha na um uva hijongle doctor nakivetsah diu ahi atin, aman jong Wang In chu aven ahile, amai adup chu amudoh phat in iti dan ham atin ahile, Wang In in jong numei khat toh akidel a asuhkhahpeh chu aseipeh tai. Chereng in Hae Soo kom hin, lengpa nang hi gotna napeh ding ahin, hiche hi authority hon abol ding ahin, ahivangin Prince Wang In hi amatah hung dingin akigong e atipeh e. Hae Soo jong hi adipchah valin amahon kakhut le kakeng hi atanboh lou diu hinam, i kati ding ham atin adipchah keiyin ahile, Wang In hi sakol khat in ahung lhaiyin, sohho in anung ahin del uvin, aman jong Hae Soo amu phat in nei nanga dan ham atin, Hae Soo in lengpan punishment eipeh ding chu nahin choi dan ham atipeh e. Wang In in lengpan kamaiya dak amu a chu lunghang ahin nang hi kamumu le kavoh dinga eiseipeh ahi atitai. Hae Soo in ibola kei mol kathoh ding ham, nangin nasuhkhel masat ahi. Ahile nathilbol khel ho chu lengpa koma hi naseilou dan ham atipeh e. Wang In in hiti dinga chu neigel dan ham, nang dinga hi lengpa koma ngaidam kahin thum ahi atipeh tai. Lengpa in Hae Soo hi punishment peh dinga asei ahile, Wang In in Hae Soo hi adeichat jeh a, numei khat in Prince pa avoh a ama chu punishment akipeh ahile, pasal khat in jong numei akivohsah thei chu ama chu punishment ichan a kipe ding ham atitai. Hijeh a lengpa in Hae Soo hi punishment pehlou dinga agellhah ahi. Wang In in hiche thu hi Hae Soo komin aseiyin, kathusei hi nal nasah lou ham? History a thu kijih lah dinga hiche hi anal pen a pang maithei ahi. Ipi nagel em, nakipa lou ham atin ahile, Hae Soo in ibola kei dinga hibanga chu thilpha nabol ham kahethem poi. Chule kakipah valin kathi dih chan e atipeh in ama jong chedoh dinga kisan ahile, Wang In in nang koma hin sei ding khat kanei e atin sohho hi asoldoh tai. Nungah nun tua hi ipi nabol got kit dan ham, iti ham atin ahile, Wang In in kei hi alungnop mona ho koi jing mi kahipoi. Kaseinom chu atin aman jong sei ngamlou hin akhut akeng ajah jah in abolin ahile, Hae Soo in alunggel hin ama hin eideichat dan hinte, numei hitia eibol masapen hi nang nahi tia asei got hinte atin, Wang In in numei hitia eibol masapen chu nang nahi atipeh e. Hae Soo in kum 1000 masanga hiche ho thu jong hi ana jah pan dan u hitam atin alungdong lheh e. Aman jong ipi nasei dan ham atin ahile, Wang In in midang khatcha toh kakina khapoi, kaneo a kon hin kanu le kapa le kapu hon jong eikivohsah jiuvin, koima toh hitia hi kakidel khah lou ahin nang toh kakidel chu anom e atipeh tan ahi. Hae Soo in achuti ahile tukal nahung jiji ding ahi, kei jong kitim lou beh a nang toh hin kakidel ji ding ahi atipeh e. Wang In in nakoma kahung ji dinga nadei dan ham atin ahile, Hae Soo in kakhut kakeng min atanboh ding ho abonna neisei lhappeh ahin hiche beh chu nang dinga kabol thei pen ahi atipeh e. Ama jong achedoh in ahile Wang In in tunia kona hi nikho khat na kisim pan ding ahitai atipeh e. Prince Baek Ah hi drawing them khat ahin, aman jong bazar a mi umchan ho hi lim ajih in, mun khat in ache phei in ahile pasal tampi ana kidel uvin, aman jong aven ahile Wang Jung jong ajaovin, chuphat in alim hi ajihdoh tan ahi. Wang Jung in ahetdoh phat in lim hi athumin, neipeh louva ahile nang jong hitia nakivon a hilai nahung hi lengpa koma kaseidoh ding ahi atin, Wang Baek in naseidoh nom ahile seidoh in, kei hi lengpa in lim ho jih dinga eihin sol ahi atipeh e. Ada teitei phat in aman jong lungthim in abol in a drawing book hi alahpeh tai. Wang Baek jong Lady Hae kom ache in ama jong music akichem in, Lady Hae in hitia i umkhom a music chu kangai ahile, ineo lai lhona i umkhom lhon ho kageldoh e atin. Wang Baek in jong Lady Hae kom in, ka upa chunga hin kalung anom mo e, ama hi neokhat beh nabolphat ding hi kadei e atin ahile, Lady Hae in kei hi Hae U a neikou lou ding ahi, na upa jinu kahitai atin. Wang Baek in hijongle ken hitia chu nakou ponge. Khatvei Hae U kati chu aiti a Hae U kati ding ahi atipeh e. Hae Soo jong amani kom langkhat a hin ham ding dan ho hi akithem choh in ahile, Wang Baek in aumchan hi ave in, ama hin alu akisuhkhah e ti thu kaja in, eijongle amasa kahet toh akilou tapoi. Wang In toh akidel jong chu kavet na ahile, tulai hi ama hi nuijat aumpen e atipeh tai. Lady Hae in a memory ho anung neilou vangin tulai hi ama nidang sangin aphajo e. Chule aumchan hi kavet na ahile nang toh jong nakilouvin, kei hi na unu kahipoi. Mi khat hi na unu ahi ding ahile ama joh khu hi ding ahi. Nangni hin nalung hon a um ho namoh seisei hon in ima jong hi nagel thupi hon poi atipeh e. Wang Baek in hitia chu thu nasei lou ding ahi. Nang kalungset dan ho hi abona nahet ahi atipeh tai. Wang So ho loi in jong mithi ho hi check abol uvin ahile, abon uva alei khatcha umlou chu amudoh uvin ahi. Amaho jong alungdong uvin hiche thu hi aseikhom uvin, Choi Ji Mong in amaho alei hi mi khat in a-at tan hilouvin, amasa kona alei u hi umlou hiding ahitai. Fallen Monk ho hi punishment akipeh teng uleh alei u ki-atdoh ji ahi. Chule amaho hin lei aneilou jeh uva palace a hi min thilbol dinga alutsah jiu ahi atipeh e. Wang So in ahile amaho hi koi hiding ham atin, Crown Prince in amaho hi thanei tah khat in guhthim a koima hetlouva akimupiu hiding ahi atitai. Hichun aman jong Choi Ji Mong kom hin, palace a kona koi hi amaho toh guhthim a kimu em ti hi akholdoh dingin aseitan ahi. Wang So in Wang Yo aginmo jeh in ama jong akom in achen, Crown Prince pa tha ding go hi nang nahilou ham atin. Wang Yo in nang hi angol nahitam, evidence khatcha neilouva ipi jeh a kei hi neingoh ham atipeh e. Wang So in cheho bol dinga hi monk ho najah a, chule amaho hi abon uva natha ahitai. Ahile cheho hi henu in nabolsah dan ham atipeh tai. Wang Yo hi alunghangin henu minsetna thei ding thu hitichun seihih in atipeh e. Lady Hae in vonlui ho hi agongin, Hae Soo in ipi ding ham atin ahile, Lady Hae in, Prince pa in cheho hi mi vaicha ho agapeh ji ahi, kumseh le che hi abol ji ahi atipeh e. Hae Soo in nang jong ama toh nakilhon ding ahi, ken makeup nabol nange atin, aman jong makeup ahin bol tai. Hae Soo in Lady Hae kom in mang khat kanei e atin, aman jong city langa miho makeup abol thu chu aseiyin, kaloinu jong adongmapa toh akimutona dingin makeup hoitah in kabol in, ahivangin ama hi koima dang toh kimuto hilouvin kadongmapa toh ana kimuto ahi. Amani hin kei eijou lhep lhonin, kasum ho jouse jong abonin eilahpeh lhonin, chule ka in geiyin jong eilahpeh lhon e. Ahivangin kei hi kangol behseh in kaseinom ho jong khatcha kana seipoi atin. Lady Hae in mang phalou tah nanei ahin, hitobang mang ho chu gangtah a naheimil ding ahi atipeh tai. Makeup abol chai phat in aman jong Lady Hae hi mirror in akivetsah in ahile, Lady Hae in asem dan chu adeiyin, nangin hitobang talent hi nanei ham atipeh e. Amaho jong bazar in acheuvin vaicha genthei ho hi ana kithopiuvin ahi. Thil ahop chai phat uvin Hae Soo in louva sem dingin thil ho hi agaholin, Wang Wook in ajinu ding le Hae Soo in angong akisuhkhahna dingin lou achohpeh in ahi. Hae Soo in jong lou chu angong in akinun ahile, ana lou lai khat na anukhah jeh in, Wang Wook in jong anuisat in aman lou hi anupeh tai. Wang So jong hi monk ho umna langa chun achen ahile, Choi Ji Mong in Crown Prince pa kom hin, nang that dinga kigong ho chu akisel nau kahedoh tai atin, amaho jong chulang chun acheuvin ahi. Wang So jong monk ho umnan chun achen ahile, mi tampi hin attack ahin bol uvin, aman jong akidelpi in, nabon uva hi thu nasei theilou dan u ham atin, khatcha aham lou phat hin, hitobanga mun deimo um hi koin asem dan ham atin apengin, amaho hi akidelpi tai. Abona atha chai phat in alamkai pau hi ahung doh in, Wang So in hilai muna hi nang hi lamkai nahi ham atin ahile, pasal pa hin amaho hi achonset jeh uva hitia hi punishment kipe ahi. Chule kei hi amaho vekol dinga eikikoi ahi atipeh e. Wang So in achuti ahile nang hi kahedoh ahile ima jouse kichai ding ahitai atin. Pasal pa hin ipi jeh a hitia hi thil nabol ham, hiche nabol ho hi nanu in abona ahet hinam atin. Wang So in hilai hi thusei lou ho umna ding ahin, nangin thu natam sei val ahitai atin aman jong akidelpi in chemchan asun tai. Wang So in tuchan a hi lengnu sumpi a nahi nahin, tua jong hi lengnu dinga nathi angai e atipeh in athat tan ahi. Lamkaipa atha chai phat in aman jong chulai mun hi ahal lha in achedoh tai. Crown Prince toh aguard ho ahung lhung uvin ahile, in mei in akah chu amudoh tauve. Crown Prince in hilai mei hi gangtah a natha mit diu, ahing khat beh aum ahile nahuhdoh diu ahi atipeh e. Wang So jong anu komin achen aga kimupi tai. Episode 3 iseinau hichan hin akichai tan ahi.